Taylor Swift yn yr X Factor. It's time to face the music. Pam ddyla Taylor Swift canu yn yr X Factor? Dyle Taylor Swift canu yn yr X Factor mae pobl ifanc a hen yn hoffi'r caneuon. Mae gan Taylor Swift hynny faint o dilynwyr ar Twitter. Mae Taylor Swift wedi bod yn enwog ar safleoedd fel YouTube, Facebook, Twitter, Vimeo a Flickr. Lluniau. Dyma hi o lluniau o Red. Dyma hi eto. Rydw i'n hoffi hi efo gwallt curly achos mae hi'n suitable. Pam ddylse Tom Jones fod ar yr X Factor? Mae Tom Jones wedi chwarae o gwmpas y byd yn gwledydd gwahanol fel America, Prydain, Ffrainc ac Romania. Rhesymau pam ddylai Bruno Mars bod ar y rownd derfynol o'r X Factor 2013. Wobra. Mae wedi gael ei enwebu am 13 Wobr Grammy ac ennill un. Mae wedi ennill cyfanswm o 1 chant 13 o wobra a draws y byd yn cynnwys wobra Brit, wobra AMA a wobra Mobo. Dyma Rizzle Kicks, Jordan a Harley. Pam ddylsyn nhw fynd ar y sioe? Aeth Mam a Dydd Hemp syth I rhif 1. Gwerthodd Mam a Dydd Hemp 559,000 yn y flwyddyn 2012. Mae'r grŵp yma yn wych. Gadaelwch nhw dod ar yr X Factor rwan. Barn ni am mynd I rownd derfynol. Yn fy marn I dwi'n meddwl bod ni yn heiddi mynd I rownd derfynol oherwydd da ni wedi ennill gobrau. Rydym ni wedi perfformio ar raglenni deledu arall fel America's Got Talent, The Voice a llawer mwy. Hefyd da ni wedi helpu elusennau o gwmpas Prydain, felly dwi'n meddwl bod ni heddi bod ar y sioe. Dyma llun. Y rheswm dwi'n dewis One Direction I fynd ar X Factor oherwydd mae nhw'n cael lleision gwych ac di creu llawer o caneuon I y fans newydd nhw. X Factor. Roedd One Direction wedi dechrau ar yr X Factor, felly bydd o'n neis cael gweld nhw eto yn hyn a gyda mwy o caneuon newydd. Dwi'n meddwl mae o'n syniad da I One Direction mynd ar yr X Factor oherwydd maen nhw'n gyd gyda lleisiau da ac maen nhw gyda lot o fans. Ffeithiau. Harry yw'r un sy'n mwyaf ifanc, Louis yw'r aelod hynna, mae Liam hafod dim ond un aren, sef Kidney. Llyfr gorau Zayn yw Harry Potter, dydy Zayn ddim yn gallu nofio. X Factor. Roedd One Direction wedi cael ei creu ar yr X Factor yn 2010, felly bydd yn neis os bysan nhw'n cael canu ar y rhaglen poblogaidd yma. Os bydd One Direction yn cael canu ar yr X Factor, dwi'n meddwl y bydd mwy o pobl yn gwylio'r rhaglen. Mae'r band yma'n boblogaidd iawn o amgylch y byd, felly ella y bydden nhw'n gallu canu ar yr X Factor, Deyrnas Unedig, America, China, Australia, Rwsia ac yn y blaen. Mae One Direction gofod fod ar yr X Factor oherwydd maen nhw yn poblogaidd llawn. Maen nhw yn cael 3 CD. Maen nhw wedi werthu mwy na 1 miliwn o CDs. Mae Simon Cowell yw ei manager, felly beth nhw yw'r gorau. Pam? Mae llawer o pobl yn hoffi nhw, a maen nhw'n obviously'n gwell na One Direction. McFly ar
Voice. Pam ddylai Will.i.am canu ar yr X Factor? Dyma 10 rheswm. Pam? Rwyf yn meddwl ddylai'r Vamps fod ar yr X Factor am ei bod yn gyfarwydd ac gynulleidfa fawr. Maent yn dda am ganu, maent yn gwybod llawer o ganeuon ac fydd pawb yn eu caru nhw. Diolch am wrando. Pam. Mae Rihanna yn gwahanol, unigryw, prydferth, talentog, hyderus, y gorau. Ffeithiau cyflym. Mae penblwydd ar y ail Mawrth 1988. Mae lle geni yn Lloegr. Mae'n 25 mlwydd oed ac ei arwydd enni ydy Pisces. Pan mae Jessie J yn heiddi fod ar yr X Factor. Mae Jessie J yn cantorus arbennig o dda, 25 oed ac talent andros o dda. Mae yn unigryw iawn ac mi hoffi hi dangos i chi beth mi allwn ni wneud. Mae wedi werthu dros 11 miliwn o senglau byd eang, dydy yna ddim preswm ni fydd hi gallu canu gyda un o finalists. Fydd na sioe da a lot o arian dod i mewn i chi fel sioe ac i ni fel Cymru. Mi fydd Jessie J yn andros o hapus i ganu gyda un o cystadleuwyr chi. Yn eich gwobr dewis y beiniau 2011 hefyd. Dewis Tiny Temper i fynd ar yr X Factor. Diolch am gwrando. Dylai Ed Sheeran bod ar rownd terfynol yr X Factor. Dylai Ed bod ar yr X Factor oherwydd mae o'n talentog iawn. Mae o wedi ysgrifennu 14 can ac mae o wedi ysgrifennu caneuon i One Direction hefyd. Diolch yn fawr. Dewis Jason Derulo ar y X Factor. Roedd yn mynd i bod yn iawn a da. Rhai o lyniau y band. Y diwedd.